Natal. Fuera el tesque. Pecho artipen. Te maltrata el fuerte niño y cabezas nos chipa. Cychwynodd y cyfan gyda cyngor ysgol yn dweud ein bod angen defnyddio mwy o'n pwerau dysgu, ein bod angen mwy o'r brofiadau ac ein bod angen datblygu sgiliau o fewn y pedwar diben. Hefyd, defnyddio'r Gymraeg tu allan i'r dosbarth. Mae o wedi tyfu a datblygu. Y cam cyntaf yw'r cyngor ysgol yn dod at ei gilydd i werthus o'r flwyddyn flaenorol a lleisio ei barn. Yna, y cam nesaf yw cynllunio, trefnu a chreu amserlen. Diolch i Mrs Jones am ei holl waith, nid ar chwarae bach mae trefnu hyn oll. Pa brofiadau a gafodd y plant eleni? Sesiwn gerdd gyda DJ Endaf. Weithgaredd daws i bawb. Zipworld yn blaen a festiniog. Gwmpas i ymlacio gyda Becca. Daeth y gwasanaeth tân yma. Diogelwch dŵr. Trip i amgueddfa caeth wasiaeth yn Lerpwl. I amgueddfa'r Beatles. Ymweliad â pentre peryglon. Canolfan Conwy. Gweithgareddau dŵr. Via Ferrata. Yn ogystal â hyn, roedd gwersi iechyd a lles yn digwydd yn yr ysgol am fwlio, hiliaeth, hylendid a iechyd meddwl. Hyn o'ch yn Gymraeg. Rhaid defnyddio'r holl pwerau dysgu i lwyddo. Ac wrth gwrs, cafodd bob plentyn ateb gofynion y pedwar diben i fod yn llun o waith plant. Iach a hyderus. Ella geisio lag y lliog. Mentres a chedigol. Egwyddorol lag y bodys. Gwych. Ffacorol. Diddorol.